Kaki lima bikin satu mali. Aduh, ampun. Ini gimana urusannya nih? Diam, diam. Gimana gue mau diem duit gue, Li? 2 juta lebih, Mali. Tuh dengerin. Ini lagi. Tiup, tiup. Cepet cek. Bagaimana siapa? Ada lagi ya, Amir. Saya pinjam duit dong, hari barang 100.000. Buat naruh sini supaya ada anaknya. Sekarang nggak boleh pinjam. Kagak ada. Nggak boleh. Barang juga bisa. Barang, jam, kalung, cincin bisa menjadi dua. Jadi dua. Nih, jam. Tuh. Nah. Pokoknya gua selonin, Ti. Mak, Dia bisa jadi emas nggak? Bisa jadi, pokoknya jadi banyak. Lipat kalung jadi dua. Mat, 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 mat. Gua selonin, Ti. Iya, siapa lagi langsung? Tunggu, tunggu, tunggu. Ini sudah modal. Tunggu. Ini mau ngasih. Jangan sampai ketinggal. Ibarat kereta api Lihat, sudah. lihat tuh, lihat tuh. Enam, Hah, boleh masuk, masuk, masuk. cincin, satu jam tangan. Ya, masuk, masuk. Enam cincin, Tuh, satu apa Cincin, tuh? siapa lagi? Masih berani. Siapa lagi? Selonin, di mana lagi kita bakal Jadi ini awas. Mak, duit lagi ada nggak, Mak? Ada. Semua aja. 3.000 bakal beli beras. Perusahaan nggak beras. Enggak, jadi banyak. Emang ketahuan beli beras Ini terus nanti diapain? Ini akan saya tutup. Kalau sudah saya tutup, tidak boleh nambah lagi. Tunggu, Jadi sebelum ditutup, ini akan jalan. Jangan makan. Mak, masukin, Mak. Nambah, nambah, nambah. Om, om, saya nggak punya duit om, supaya peci saya bagus gimana om? Kalau topinya lecek, nggak bisa. Tunggu. Kena Tunggu, tunggu. Nah, apa itu jatuh? Jatuh. Bukan jatuh. Nih. Ini berapa? Ini 1 juta. 1 juta. Ini 1 juta, 2 juta. Jadi- Ini jam 4. 4 jadi Banyak amat 4 tuh. jadi 8. Jadi 4 ya nanti. Iya, 4 jadi 5 jam 8. tadi. Ini 2 juta. Lu jangan nyopet dong ah. 2 juta. Lu mah duit lu. Keinjek ini itu aja juga. Supaya bagus nih kain saya. Jangan, ini Nggak punya duit saya. bau ompol. Wah, ini bau Lu nggak keringet. punya duit juga, Ro. Jangan tinggal biji. Sekarang Pokoknya ntar ngombe aja mau gorok, ngombe, Ro. Iya. sudah tidak ada lagi. Dengerin kurang lu jangan takut. Kalau gue jadi orang kaya, lu berhenti jadi kang sayur. Oh, terima kasih tuan. Ya, Aduh, lu terima tinggalin di rumah gue nih. kasih. Makasih tuan Amin. Ya, sudah tidak ada lagi. Ibarat kereta api sudah mau jalan ke arah. Hah? Ada lagi? Apaan, apaan? Rokok jadi Weh, Ya, jangan rokok tak kebakar duit gue. Baru kita ngerasain kalau kaya. sudah saya tutup, tidak ada yang diulangi lagi. Mak, kacamatanya, Mak. Kacamata boleh. Boy, bisa kan? Bisa kacamata. Bisa kacamata. Asal masih muat di sini bisa. Kacamata bisa jadi Bisa. 4. Bisa jadi Buat saya satu nanti. dua, dua. Jadi emas kan tarik Iya, kalau barang bisa jadi dua. Stop. Nah, tweet, tweet, tweet. Barang jadi duit, duit jadi barang. Tenggelam aja, dahulu lagi aku tiba lagi tukang pedagang. Kucing kurus mandi di papan, apa jadi cilincang? Bukan kurus tak makan, karena kurus banget cacingan. Oh. Kemasukan. Kayak ondel-ondel. Orang lagi baca doa tari samin. Kenapa? Kenapa? Ini bukan lagu tari saman. Bukan saman, Ondel-ondel. Orang lagi baca doa tari saman. bukan saman, ini namanya tari nirin. Udah sekali lagi. Saya kira lagu ini lagu Aceh. Sekarang 2 juta. ini 2 juta akan jatuh, tapi ini begini. 2.200. Tapi ini ada syarat. 5. Duit 30-an masih banyak. Cepet. Cincin. Buah kaya deh. Nah, sekarang begini, ini ada syarat. Ini adalah urusan gaib. Kalau saya sedang berdoa ini selama 10 menit, ya, itu tidak boleh ada orang campur. Oh iya, kita diam aja di sini. Diam di sini. Tak begitu, maksud saya ini kamu harus semua keluar. Kok? Keluar Dalam kemana? 10 menit baru bisa balik lagi kemari. Masuk kemari lagi. Dulu duit gue 2 juta lebih. Ingat, ketok magic. Ha, mobil masuk, orang keluar. Ha, orang masuk, mobil keluar, sudah jadi. Sudah hebat. Sudah jadi rancak bana. Setuju. Pokoknya saya yang penting duit saya 30 jadi 60. 30 kali 3, 90. Ha, ha, ha. Jangan dikali-kalikan, di sungai-sungai kan. Duit saya 30 jadi 300. Hah? 300. 300. 300. Ya saya putar lagi supaya menjadi. Jadi Anda silakan keluar. 300, 300. 300. Duit gue 2 juta Mama cepet. lebih. Lu cepet. Duitnya 2 juta. Duitnya paling doncing yang diomongin. Lu mah timbang duit doangan kagak termasuk barang, tapi barang Sekarang bagaimana? Bisa nggak keluar? Nah, kalau nggak keluar saya nggak bisa jadi. Saya nggak mau nggak jadi. Iya, bulat. Iya. Tong, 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 iya, tong, ada bunda. Asal lagu tong aja lagi begini, lagi begini. Mukanya Katanya bukan lagu tarik saman. Mukanya enggak? Mau. Kalau mau kayak keluar, Keluar. keluar. Lu tipu gue, paling lu jadi 8. Bukan tipu. Tapi syaratnya sudah keluar. Ini barang ikhlas. Ikhlas. Ini barang yakin. Yakin. Ini barang setuju. Setuju. Tidak menyesal. Enggak. Kalau tidak menyesal berarti ini no problem. Ini hari ada yang datang buat ngelatih senam. Kaya, bang jadi kaya. Duit banyak. Jam tangan 1 bisa jadi 2. Duit 10.000 jadi 100.000. 10 menit. Duit kita jadi nambah. Sekali-sekali dong makan barang yang mahal, jangan ubi aja dimakan. Jadi otak bentek. Kurang ajar lo, nanti gua tak bentak. Ini maksa, ini soal apa sih? Ada. Kaya duit. Jangan kenceng, pernah jadi lagi. Di dalam ada yang lagi baca mantra, duit gue 2 juta jadi 2 miliar. Jam tangan gue 5 jadi 25. 25. Duit saya 30. Ini Jangan ngeledek-ngeledek lo. Mulutnya pindah, Kebalik. Pulang sini kebalik lagi. Lah mulut ke sono aja. Pak RT, coba. Pak RT masuk akal nggak? Kalau misalnya duit 2 juta bisa jadi 2 miliar, duit 30 jadi 90.000, masuk akal nggak Pak RT? Masuk. Kalau gua rasa mengenai soal olahraga itu bisa. Ini mah soal duit, masa duit olahraga? Apaan lo? Kacamata 1 jadi 2. 2. Jadi orangnya sekarang ada di dalam. Ada di dalam. Jangan berisik. 10 menit, 10 menit. Jangan berisik, Pak RT, jangan berisik. Jadi waktu lu suruh keluar ada perjanjian bagaimana? 10 menit. 10 menit bisa masuk. Dari jam berapa bisa 10 menitnya? Dari tadi jadi jam gua kasih dia, gua. Urusan apa di sini? Katanya di dalam nih ada dukun yang manjur, ilmunya banyak, katanya duit 10.000 bisa jadi 100.000. Pak RT, sama Hansip ini jangan ganggu-ganggu pokoknya. Diam aja ya. Nanti duit 2 juta gagal. Diam lu, gua mau kaya. Lu ganggu aja lu. Udah kaya, Kalau saya kaya, mari berhenti jadi Hansip. Duit banyak. Lu giliran duit. Nah, tahu dia. Giliran duit mah tahu tapi nya. Di dalam ada orang bacain duit. Ini udah berapa jam? Masuknya tadi jam berapa? Tadi jam 9 kurang. 9. Kurang 10 menit. Kurang 10. 10 menit. Jadi berarti tepat jam 9 kita datang masuk. Nih, Pak Amir kena jam kan? Jam berapa nih sekarang? Jam gue digoblok-goblokin lo. Bukan, tadi jam 9 kurang 10 menit. Iya. Jam berapa? Jam 10 kurang berapa ini? 9. Jam 10 kurang 10 menit kan, Pak? Berarti udah lebih dari setengah jam. Lah, kita lihat sih. Tapi kan dikasih Di manggil, tadi manggil katanya. Saya keamanan biar ini RT budek nggak bisa dikelabuin. Kita lihat. Jangan. Ya, belum waktunya. Lihat dulu. Jangan. Apa? Ini saya mempunyai perasaan yang nggak enak. Nih, biar emang kenapa? Kenapa orang biar begini awas. Awas nih kalau buta nggak jalan. Ngomong nggak? Bukan, soalnya ntar katanya kalau udah rapi dia dipanggil. Kalau emang bener bukti nggak masalah, tapi kalau kagak, saya khawatir warga saya. Jangan dulu lah. Oh iya, gue ngomong lama udah. Ntar dia panggil katanya. Selesai perjanjiannya 10 menit. 10 menit. Berarti kalau sudah lebih dari 40 menit, ini perjanjian nggak bisa begini. Wah, benar. Lihat. Ayo, Benar. Pengen tahu. Benar. Sini kok. Ya, duit gue 2 juta kali, ojek 5 cincin 1 kali. Ini baju Ini gimana urusannya nih? Ya. Gimana gue mau diem duit gue, Li, 2 juta lebih, Mali. Tuh dengerin. Ini lagi. Tiup. Bodoh jangan urusin orang, urusin gue. Coba. Duit gue. Saya minta tenang. Tiup. Iya. 600. Duit gue 2 juta dari jadi 2 miliar. Pak Amir kan udah kaya, rumah udah bagus, mobil udah punya. Mau pengen apa lagi? Bagi dong yang kecil rezeki. Hah? Masih kurang aja. No, gunung beli no. Udah begini aja RT yang jadi salah, RT yang dipanggil. Gue ngurusin lo mulu. Hah? Udah nangis. Jadi bentar dong udah kehilangan. Kelihatannya nih terjadi seperti kemarin dulu lagi nih. Emang lagi diomongin apa ini Diomongin sekarang? RT. Aduh. Yang ada tukang sulap-sulap nih kali ini. Iya. Model kemarin dulu nih. Ini yang kita tangkap, aduh. Pokoknya sekarang begini Pak RT. Pansip, pokoknya saya mohon dengan sangat Pansip ganti duit saya 30.000. Duit saya ganti boleh kerja sebulan itu 30.000. Iya Pak, saya mana bengkel sepeda itu boleh nyelengin dikit-dikit Pak. Iya Pak. Besok pala lu kasih. Dia berbuatnya di mana, di dalam? Di sini, di sini. Sebentar, sebentar. Ibu-ibu sama bapak-bapak kemana? Di sini suruh keluar. Keluar. Dia ada di sini. Iya. Dia keluar kemana? Coba press kali. Ini ke sana no, ke sampaan. Ini yang bakso kecilnya mana? Bakso kecilnya. Gue nemu cuma ini doang. Ada dua Pak. Diumpetin kali. Yang kecil satu. Yang kecil satu. Diumpetin kali. Yang kecil, yang kecil. Yang kecil Pansip. Yang kecil mana? Baskomnya kecil. Ada. Ada, itu ada. Ada. Syukur ya, syukur, syukur, syukur. Alhamdulillah. Ketemu. Ada. Biar orang mana. Ada ya, ada. Apaan? Itu bakso Ada kecil yang ada duitnya. Gua nanya ada. Ketahuin situ yang nyari, situ yang nanya. Ya, makanya gua nanya ada kagak? Kagak. Ya